Khakchang, nwng bai chwng tini kwrwnglaimani bo pandao. Tini hinkhe chwng keha kuno party ni ya, chwng tini keha somaj ni twiye, somaj ni hokya rok bai chwng achuklaiye. Sudu chini Omorpur ni ya, Omorpur ni pho tongo, Ompi ni pho tongo, Monu ni pho tongo, Korbuk ni pho tongo. Bodi khe chwng jotto chudri no keha keha khe ringye, ringye mobile chudri, Bru somaj chudri mithorok bai chwng kok rwnglaio. Buddhi jukti chwng malalaio, tamo hwnle bwskango chini somaj wngkhe thangnai, chini somaj no wngkhe chwng chukari manai. Aboni bo pandao chini chwng kok salaimung panda. Ambo ye, bises kore nang chini Rai, Chapia, tini bibhinno pod mai tongnai tongo, ang se mai phaiya, bang bwsa. Yaksung bai kok salaimai khe betha khe chanai, yaksung ni twi kok khe. Tini chwng oro Samajpati Kaskorai Porishod ni keha Twikrakma Committee Hall o chwng bwskango bwrwi khe agolai thangmani chini Bru ni torof theke PGT no pho chwng alochona khe-o, PGT department no twiye joto chini somajpati rok alochona khemani tarik tini bono oro jora o chwng bachaye 1-2 ghonta moton chini alochona paiha, bwskango Bru somprodai no PGT torof theke department sochono pho naini wngthung hiye bo je chwng oro koyekta kok samo alochona tini chwng aswk jora no thunglaimo. Khe, ata no. Hwnkhe tini chwng oro o chini Kaskorai Porishod ni wngwi Toronji Community Hall o chwng chini somaj no bwskango thangha kheye chwng somaj no kwrak kheye twi sa manai. Aboni bo panda se chwng tini koktwma salaimung. Khe bwskango chini jotto oro twi koktwma salaimani bisingo bwskango chwng jottono kha pha kheye yapri thangha kheye hinglaiye chwng somaj no ta kwrak khe na hiye jottono hiye salaijak chini bwskango ta kaham khe twina no somaj no kwrak khe ma. Bini tolao tongya bole, bini tolao hinya modi khiye, chwng tanglai ma hiye chwng oro jottono kok thangha kok ba khe lalaijaha. Khe chini bwskango je PTG doptor, abono bo chwng kaham khe nailaiye chini bwskango kaham khiye samung tangma wngthok hiye abo salaknai kok khe tei borok.